Amagosa kahulumente kwiphondo laKwaZulu-Natal nemibutho yeeteksi ezihamba imigama emide bathi kuza kubakho isisombululo kungekudala ngoqhankqalazo olugqubayo leeteksi ezihamba imigama emide kweli phondo. Kuhlangulwe abombi-mgodi abali-16 abangekho mthethweni ze kwafunyanwa imizimba yabanye abathathu izolo kumgodi waseSabi eMpumalanga ngelixa abanye bangaphezu kwe-100 besengaphantsi komhlaba kulo mgodi. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndaba Ndodwa, Ndaba Nophumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Amagosa kahulumente naquka inkulu baphathiswa nomphathiswa wezothutho kwiphondo laKwaZulu-Natal adibene nemibutho yeeteksi ezihamba imigama emide namhlanje eThekwini kwilinge lokufumana isisombululo kwintsindabadala yoqhankqalazo lweeteksi zemigama emide noluphazamiseka nobomi abakhweli kwakunye noqoqosho lweli phondo. Kulubaphathiswa uMnumzana Thami Ntuli uthi kuza kubakho isisombululo kungekudala kule nyewe, watsho esithi abaqhubi beeteksi abakugwayimbo mabacingela abakhweli nabavalelekileyo kungoku nje ngenxa yoluqhankqalazo. Uqhankqalazo lweeteksi zemigama emide lungene kusuku lesixhenxe namhlanje kwaye luphazamisa kanobomi iinkonzo zothutho kweli phondo. Abaqhubi bemigama emide bakhala esimantshiyane betyhola iphulo lika-Operation Shanela ngokubathathela iiphemisi zabo kungafakwananga milomo nabo. Namhlanje ke bafumene ithuba lokuphalaza imbilini yabo kwabasemagunyeni kwaye bathi banethemba lokuba le ntlanganiso yanamhlanje iza kuzala amathokazi. Bekube isinqumo esingazange sibe sihle ekuthenini kuthatheke isinqumo esinje sokumiswa kokusebenza singazange sihlale phansi sibukisane, ngoba umuntu ohlukumezekile i-association nomgibeli uhulumeni lokuliwa naye azange ahlukumezeke. So ke ngicabanga ukuthi mhlambe u-MEC kusasa mhlambe ikhona isivumelwano abazofikela kuso ke nalabo base-Durban Station. Umphathiswa wezothutho kweli phondo uMnumzana Siboniso Duma ubongoze abaqhubi beeteksi zemigama emide ukuba balande iiphemisi zabo ukukhawulelana nale ngxaki. Sijabulile ukuthi already sizwile ukuthi sebeyafika kamasipala abawocela amaphemithi asema-rank ukwenza sure ukuthi rank stand kahle. Ngicabanga lokho kubenza ukuthi amaphemithi, ngoba siwavezile manje ukuthi akhona amaphemithi futhi imajority yabo bonke banawo amaphemithi ekufanele bazowalanda, kodwa umuntu ofana ngabi naphemithi ngeke phela senze umlingo simenzele iphemithi, fana abuyele eceleni isolate wona wonke umuntu ukuze imboni iqhubeke iphephe. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo uMnumzana Thami Ntuli uthi unethemba lokuba ikomiti ethe yamiselwa ukujongana nale meko iza kukhawulezisa ukuza nesisombululo. Sivumelene lapho ukuthi siseke umnyango umsebenzi owenzayo omuhle walomhlangano wanamhlanje, kodwa futhi siyazi ukuthi uyaqhubeka umnyango ukubuka nalodaba lalaba bebengekho emhlanganweni. Nginethemba lokuthi kwanamhlanje khona sozikwenzeka nje bevumile nomhlonishwa ungqongqoshe ukuthi nakusasa bazobe beqhubeka ukuze xazululeke lenkinga lena ngokuthula nje kudlulwe kubuyele esimeni esijwayelekile. Kwelayo icala imibutho yeeteksi ezihamba imigama emide ithi ukuba abasemagunyeni bayasilela ukuza nesisombululo luseza kuqhuba oluqhankqalazo. Kuhlangulwe abombi-mgodi abali-16 abangekho mthethweni ze kwafunyanwa imizimba yabanye abathathu izolo kumgodi waseSabi eMpumalanga. Ingxelo yomkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula ithi abembi-mgodi abangaphezu kwe-100 basengaphantsi komhlaba kulo mgodi. Kulubaphathiswa eli phondo uMandla Ndlovu ithi uninzi lwabo ngabemi bangaphandle. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula uthi kuhlangulwe abantu abali-16 logama imizimba yabathathu sele ifunyenwe kumgodi waseSabi eMpumalanga. Oku kwinxalenye yokufumana abombi-mgodi abangekho mthethweni abasavaleleke phantsi komhlaba. Imisebenzi yokuzama ukuhlangula abo basavalelekileyo inqunyanyisiwe izolo ebusuku ngenxa yokuxhalabela ukhuseleko. Those that have been retrieved will be arrested and face various charges. Most of them are illegal in the country, so they will face charges related to the Immigration Act and also charges related to the mining that they were doing without the applicable permit. uMasemula uthi kubanjwe abantu abangaphezu kwe-105
kwilizwe lonke ngethuba kuqhutywa iphulo le-Operation Vala Umgodi. Ukwathe kukholeleka ukuba abantu abahlanguliweyo ngabantu abathenjiweyo nabanyanzeliswe ukuba bombe igolide ngabathimbi babo. We will continue with this fight against illicit mining, and we are sure that with the assistance of our communities, we will be able to win, and hence we call upon communities to assist us, because most of the people that I spoke to here, they were being lured somewhere. One can say they've been trafficked to come here. Kusenjalo inkulubaphathiswa yaseMpumalanga uMandla Ndlovu uthe watyetyimbisela umnwe imigulukudu yonqevu nebhexesha ezizenzo. We are going to hunt for these syndicates. That is our work. That is the work of the police here in this country. That we said that we want to minimize, we want to rise the rate of crime in Mpumalanga. Okwangoku baqhubela phambili nanjengoko izolo bekukho ukumiswa kwethutyana kokuba eliphulo liqhubeke ukuqinisekisa ukuba abo bavaleleke phantsi komhlaba bakhutshwa ngokuyimpumelelo ngoncedo lwamajoni eli kuquka nabezemigodi eli. Uchazwe njengetitshala bewuthanda umsebenzi wayo ubonisiwe maphumulo odutyulwe wabulawa imigewu eyayizama ukuphanga imoto ethwala imali kwaMbonambi kuthe kufuphi neRichards Bay KwaZulu-Natal ebutsheni bale veki. Kuvakala kuba le titshalakazi yebanga lika-Grade 3 kwisikolo iMsingazi Primary School yagagana nale migewu ngethuba isendleleni esingise empangelweni. Akabikho mntu ubanjiweyo yaye amapolisa athi asaqhuba uphando. Usapho likabonisiwe maphumulo luthi alukazazi ukuba luza kuphila kanjani ngaphandle kwalentsika yekhaya. Sasiphatheke kabi kakhulu nabantwana sihlukumezekile nokuthi nakuba umntwana uhambile ubonisiwe uyona ngane iyala ekhaya yona yokuqala einganeni zami. Yona ebesesithembele kuyona ngoba ubaba umuntu ogulayo washwa istroke ngo-2018. Sasazi uthi sophila kanjani ingane zisafunda nama ngangena empesheni nangisebenzi lokho nje angazi singasizakala yini njengomndeni. Ukanti isikolo sincome igalelo lakhe nokuzimisela kwakhe ngomsebenzi satsho ke sivakalisa nokothuka sesisehlo. Ngingamchaza njengothisha obengafuni ukulala into ayifisayo ingakenzeki. Uthisha obezinikele kakhulu emsebenzini wakhe ngaso sonke isikhathi, but ke ngingekushiya ukuthi a humble soul uMiss Maphumulo. Indlela ke ebezinikela ngayo uthisha omkhulu witness walokho ukuthi ubehlupha when it comes to umsebenzi wakhe wesikole. We are really shocked. We are devastated, even if we are trying to comprehend what happened. But we are very shocked. It's just a mystery. We don't know what happened, but it has just happened and we are just accepting it. Ngelixa imanyano yotitshala kuzwelonke ikhala ngokungabonakali kwamapolisa ngakumbi kwindawo ezinolwaphulomthetho oluqatseleyo. We are still saying, let's have the visibility of the SAPS all over. All the way next to the schools, all the way around the areas that we are seeing that now they are off hotspots. Because if you can remember, more teachers are being killed. It's either in the school premises or out of the school premises. So again, the visibility will be the most thing that will assist us. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Bunzima ubomi kusapho lakwaBhili eGorhe Libode eMpuma Koloni okoko kwathi kwanyamalala intombi yalo Mayana ebihlohla kwisikolo samabanga phantsi kwakulelali. Unolizwi Bhili walahleka ngomhla wesithandathu kuDisemba ka-2021. Amalungu emanyano yetishala isathu ibinze ngenkxaso yokutya neuniform kolusapho. Amapolisa nabahlali baqoqa babuya nelize kwihlathi nakwilali awagqityelwa engena kuzo unolizwi Tsikinoyiya uyanaba. Unolizwi Bhili wagqityelwa ukubonwa ngabantwana besikolo, ititshala namalungu ebhodi elawula isikolo engena kwigumbi langasese esikolweni. Waphuma endlini, waphuma ephethe ifoni yakhe nephepha lencwadi nepeni. Waphuma wadlula ebantwaneni besikolo bedlala.
bambuza uba uyaphi na misi, wathi ke yena uNolizwi uyojonga ukwena. Uhambile kuNolizwi wazokhokhoba phantsi kocingo phantsi ezantsi kwesikolo, wangena kwihlathi elisezantsi kwesikolo. Unabantwana ababini nomama wakhe nabashiyeke bekruneke intliziyo kukunyamalala kwakhe okungenamkhondo. Ufika kuthiwa uwengcwatyiwe nokumke besizoxola kwathina kuba bendizothini noba umzeli ndihamba apha ekhaya ndibe ndilikhomba ndisithi ingcwaba lamama nale. Kwaba buhlungu, kusebuhlungu nangoku ezintliziyweni. Asikaphumli, asikakhululeki. Ukususela kunyaka ophelileyo nakaloku nje imanyano yootitshala iSATU phantsi kweDr A.S. Nuku rhoqo ngoDisemba iphosa esivivaneni khona ukuze aba bantwana bangahleleleki, nanjengoko umama wakhe ibinguye yedwa obeka isonka etafileni. Sisakumkhangela ngoba sikakholelwa ekubeni masimncame. Yiyo le nto sithe ke sebeni makungavalwa fayili yakhe. Noko sisenethemba lento kokuthi sakuyifumana noba ngamathambo. Ngumnqantsa ukuqwalasela izifundo zabo abantwana bakaNolizwi, nanjengoko ezingqondweni zabo kuhlala kunkenteza ukulahlekelwa ngumama wabo Mayana, kodwa ngenxa yenkxaso abayifumana koogxa bakhe naselalini bazimisele ukufunda de bayityekeze babe nekamva eliqaqambileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGorha Elibode. Nathi sinebhongo siyaziqhenya ngawe King Tha. Siyavuyisana nawe ngokuthi ufince iminyaka engama-30 kwicandelo lomculo. Usandula ukubuya kuhambo lwakho kwilizwe laseMelika nase-United Kingdom nalapho busonwabisa amanxila omculo. Kwaye uphinde wenza intetho kwiYunivesithi yaseHarvard ngecwecwe lakho iSankofa. Ihambe njani intetho yakho? Molweni bhotani, ndiyabulela kakhulu. Uyazi kuyo yonke le minyaka ndiyaqala ngqa uvela kwiindaba zesiXhosa. So ndiyabulela kakhulu. Sihambe kakuhle kakhulu kolu hambo lwethu. Abantu baye basixhasa ingakumbi abantu base-South Africa. So ndiyathanda ubulela kakhulu abantu balapha ekhaya ngendlela basiphatha ngayo naxa singekho apha ekhaya. Xa siphumile baye basiphathe kakuhle. So bekumnandi kakhulu. And nase-Harvard sithethe kakuhle noprofessor obephaya, naye ngumuntu walapha ekhaya obefuna usondeza izimvo zabantu balapha ekhaya phaa kwesaa sikolo sakhe saseHarvard. So sincokole wethu ngobuntu, sancokola ngendlela zethu zokuphila nezokwenza umculo, into ezininzi nje. Kodwa sihambe kakuhle kakhulu. iSankofa ligama laseGhana elithetha ukubuyela emva okanye embo ukuyokulanda esikushenga semva. Ingabe uthini umyalezo obufuna ukugqithisa ngeli cwecwe? Isengula myalezo ndandiqale ngawo ndisemncinci. Lo wokuthi masizidle ngobuntu bethu, sikhumbule imvelaphi yethu. Siyazi into kokubana xa silapha sisekhaya eli lizwe ngelethu. Sesona sithembiso sethu eso kuba eli lizwe sikulo lelethu. So eyona nto ndithetha ngayo le. And mna xa ndithetha ngelizwe ke ndithetha ngeAfrika yonke iphelele. Ukuba umuntu omnyama sisonke siphethwe kakubi and imvelaphi yethu inzima kakhulu. So xa ndithetha ngeAfrika ndithetha ngekhaya lam, from Cape to Cairo. Thandiswa, uphehlelele icwecwe lakho ngesingle ethi kulungile. Kutheni ukhethele ngoma? Well, you know, sometimes kulo msebenzi siwenzayo uye ucinge abantu kakhulu, ucinge indlela ononceda abantu ngazo. Kodwa I think kule ngoma ndendacinga about umuntu, ndendazicinga mna uba yintoni mna efunekayo kum ukwenzela uba ndizive ndiphila. So ndaqonda uba mandibhale le ngoma ithi kulungile. Ndiyibhalele aba bantwana abancinci bakhulayo, mhlawumbi umntana akhule endlini apho angafunwa kuyo okanye umntwana adlwengulwe. Lo mntwana ukhula enentlungu. So ndibhale ingoma dedicated to laa mntana umncinci ulapha ngaphakathi kuwe.
Ingaba kule minyaka ingama-30 sonwabisa ukhuthaza bemibeli, ingaba wena njengemvumi intoni etshintshileyo ngawo? Hayi saneminyaka imkile ngoku. Say it's about 30 years now ndilapha kule industry, so I think ekuqaleni yayindima uMambusi Mhlongo, and ngoku ndiyabona bakhona bezemva kwam ngoku abathi mama kum, abathi sisi kum. So yona nto itshintshileyo leyo, I think ukuba indlela endihamba ngayo in this industry seyitshintshile ngoku, andisengomntwana. Yonke into endiyenzayo funeka ndiyijonge uba iyakwazi na unceda abanye abantu abezayo emva kwam. King Tha, kulo mgqibelo siya kuwo wenza umbulelo eState Theatre. Abathandi bakho bangalindela ntoni? Igigi yethu inge-7 kaDisemba kulo mgqibelo ngo-7:30. Abantu bangalindela ukuva zonke iingoma zabo abazithandayo, from Ulahla Umlenze, Ondilinde, Nizalwa Ngobani, nezinye ezivela kwezinye album zami ezifana neBhokhwe, Ubelede. And then obviously ke ngoku sesithanda nodlala ezi zintsha zakuSankofa, so abo bazaziyo ingoma ezifana nokulungile, Emini, Sabela, Children of the Soil, zezona zinto zezona ngoma sabe siziperforma this Saturday eState Theatre. Masibulele kakhulu King Tha ngexesha lakho, sawudibana ngomgqibelo. Maniboleka intambo kuwe ke mamqwathi noncuthe deskeni yendaba ndikubulise nawe mbukele ekhaya ndikwamkela bethuna kwelam iqonga leMozulu mna ke ngegama ndikuthabile makaphela uMamthembu Mvanje. Nansi bethuna iMozulu esike bukele siphawule kaloku ngokubanzi iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika kuphela nokwimeko pha eMandundu kwamandla futhi kumntla mpuma apha eMzantsi ngamazantsi futhi kaloku kophithela kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu phaya ngama-20 nje khatshwa sesithathu zikhona imvula zibekwe kakhulu phaya kumazantsi asempumalanga njengapha kombombela futhi kwasekuseni futhi ngama-30 nje azaphinda khatshwa sesithathu. Kanti ke mbukele ekhaya nanga kaloku amaqondo wakho aphantsi ngaphezulu kwelokuqala nxa ke bethuna iphondo kusempuma koloni njengapha kumazantsi futhi akwintshona elaphondo njengapha korhafu kwakhona futhi amafu abikho kakhulu ekuseni phaya ngela-10 nje likhatshwa sesine baqhube nosuku beluvala belusonga futhi ngama-30 nje anesibini. Nansi kwakhona mbukele ekhaya kaloku iMozulu ephondweni laseFisikal iphondo keloko lilapha kumbindi apha eMzantsi Afrika njengapha kwimpuma yelaphondo phaa kwakhona amazantsi njengase-Ficksburg neziphaluka kwasekuseni bevuswa nje li-14 masihlabele mgama jonge ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso ngaselunxwemeni phaa njengapha kaloku koFred ngalekuseni futhi akhona amafu nomoya obhudla ngokuqatha kakhulu phaya nge-10 nje likhatshwa sesihlanu kanti emini phaya ku-25 degrees nje ocwengileyo. Nansi besina kwakhona kaloku iMozulu phaya ephondweni lona ke lephondo yi-Northern Cape ngomso futhi kumantla welaphondo kuRoman Pamsolo wasekuseni futhi kucwengile phaya yonke imva kwedinala ngama-30 nje abe nesithathu. Mbukele ekhaya ithi cingam ngokuba ndijonge ngokubanzi kwakhona mbukele iMozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi welaphondo phaya njengaphaya kaloku komorule ngekuseni futhi bevuswa lela-10 nje likhatshwa sesithandathu kuyatshisa phaya emini kwakhona xa beyisonga ngama-30 nje abe nesihlanu. Nansi kwakhona mbukele ekhaya kaloku iMozulu kuseRhawutini apho sikhoyo ngalo mzuzu phaa kumazantsi futhi nempuma yelaphondo eSprings kwasekuseni futhi ngama-20 bayayivala emini futhi kwakhona phaya ngamafunja angepha ngoThusiyo ngama-30 aze abe nesibini. Kanti ke nansi kwakhona mbukele kaloku iMozulu phaa kwiphondo elikumantla apha eMzantsi Afrika elophondo lipha kaloku eLimpopo kwimpuma yalo phalaburo phaya neziphaluka phaa zintshizane zemvula kwasekuseni ngama-20 nje abe nesehle njalo sithe chu ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga kumantla welaphondo njengapha kaloku mbukele ekhaya eMiddleburg ekuseni bavusa kusekuhle phaya ngela-10 nje khatshwa sesithandathu kuhle nasemalahleni nje yonke iva kwemini okokugqibela nqa kusephondweni laKwaZulu Natal ngomso kwasekuseni phaya eThekwini futhi kwimpuma yelaphondo kwangentsasa phaya futhi mbukele ekhaya bavusa ngama-20 njananye zimvula nendudumo phaa ngorhatya ko-25 degrees. Mna ndikuthatha kangaka xesha lemyawuli. Kamnandi mawethu.